Twiprasa phane chaslok Sikla Sikle rongni thinang dereri thani kaisa kirima singja kebe mongjung nyalya phangbo thoma angkha drug tablet te kumuni phengnai manai moi sitra bahai sikang jarawa Twiprasa lukorongni thani ma nangphaima grai phe tabo byangni phaika te langmano sasunani naikha phe mungni yangni katrinani bagai bumabu pharao chaitomung thaklaya Pia bosa buti rong buma bupani kong nonore kok khonaya woi bongni muchung tuya tonglayo bai thangni langma no wan chung lailia te bai thangni thinang no wan chugi lailia phekjangnai mane simin nunglai tonglayo porani kokhe hakjani kokse buma bupani rang swaye phekjangnai mane nungma bai simi chuglia boini Cylender khongna karai bai thangni Cylender khogoi suda phekjangnai mane nunglaikha omo hai party Manjakkha Mandai Amchaio Tini neji salmani sirang salo Mandai Amchaio phekjangnai manai Chana te Phalana Manjakkha borongno nangkungmani majrari nani bagai Mandai thanao yaphorai rikha romnai Amchaini okra chakra jogrok phekjangnai manai Chana te Phalana rongno romnano rugoi Amchaini khoroksa chakra jog saka rongni bagai jotono guardian mirok laiyoi kaisa jaga Cylender khogoi phalaikia serai nga bini bumano jaga ori phodor phaikia ani posada momo haing tongha obosta sabo bithino phalai jabe ani posabo haing tongha angrang puisani bokuno koimi khaya je sanori tong ka bocholor sinai ko bithi saman bagai bori mali angka boma bukhana rang sani malia e pore angka bo Cylender phalai re rekha ngai phalmana buman sungno phalmani jaga thikana ma kangka sengro munya harai logo logino o jaga phalaikia Enggak paimani pore sengtai wasa tamu kah hanya hayo ceranya sengan bagi tanglakia sengan bagi tanglakia hangka bosawo neng do nini jibono do neng tabu tamu ni bagi obam gue neng obo Cylender phaloi ini sengkang hangka bosawo angrang kaisa borong nero thajong mabai o Cylender no phalna tangu tamu ni bagi neng ro thajong neng biti sama ni bagi ja neng ka neng nama sengno saninya ya da gai sanya sanka hangka maya ni so Enggak maya, enggak nyang do ni jibon do nosto nong itu kah, neng oborok sama bang sini dehar koding itu kah, nama na padu kuno rangi obak paya, na pabu ekjon cakiri kai jongo, neng tamu ni komini bagai neng obo neng o Cylender phalai nyok ni mana nyo, neng sama ni pore kai, tapi wasa bono seng lai pika, neng do sa o phalya enggak, o bikin sabo phal, enggak sini boro bono phalai, bobo pai bobo sa, enggak phalai sinung seng no puno gue risidi, seng obo nor gue nyalek sinai, neng enggak bos hakabu mungcong gue hoka. Umti bikol, aku sirini besla, bo phalo sengaja kan aku cawo, enggak tabu kang salia, do phano bo phali jongo, norok judi abu noreng na hangkai, dosa semuanya thangkang ke binara baik kupulung kayo, enggak bo phalo suci borowo, tai bithi bo phali jongo, okong. Hasteo BJP IPT ketajak hapang phaimani yagulo nesa birudi abhijan khaye juda juda thayo chanai phalnai te yaktung khainai rongno romkha police phia asuk phan police hapang ni thani rejangi bo bai ke biangtui sabuni chuba chubai hati kami te Sikla bosolong ni yago phekjangnai manai pirjagui tong sungmung Amchaini lukorongni khugo